Чайғы чылығ сіліг тус. Аймах ӱлӱкӱннер иртірерге уламох килістіре сағам. Палалар каникулларда, тоғынчатхан улус таа тынанарға кӱстенче пу туста. Городтарда ӧтіртеннер оңдайлар илееде, ааллардаң тиңнестір полбассың. Че орындағы ӱлгӱ, культура тоғынҷылары кӱстенчелер улуғ нимес ӱлӱкӱннер иртірерге. Іди Куйбышевтегі аал чӧбі пу наада Хойбал аалның пайрамына тимнен сыхты. Ол иртер 15 июньда 11 часта аалдағы культура туразы алнында. Аалҷылар сағыпчабыс, нимедегі, ну, ӱлӱкӱнге чарадылған, что Хойбал аалның нимезіне, аал ӱлӱкӱніне. Ну, аал ӱлӱкӱнінде ниме полар пістің? Анда прай мероприятие, пу спорт марии, сарын сарнирлер, художественная самодеятельность тимненче, нименің прай клуб, ниме, Куйбышев сельсоветтің нимезі адынаң сығара. Пу ачыхты сӧп-саптаң арығлап иптеп салғаннар. Мында кӱреске, футбол даа ойнирға орын читкіҷе. Сарын кӧглер ырахыға чайылар пу кӱн. Аалҷыларны ізіг чейнең, тадылығ ас-тамахтаң удурлирлар. Ідӧк сыйыхтар полары кӧрілче. Ӱлӱкӱн алнынҷа аалдағы чолларны иптебізерлер. Пу кӱннерде орамаларзар грейдер кірер. Мындағ ӱлӱкӱннер удаа полбинча, а сағыс пу Хойбал аалдаң сыххан кізілерні чыып алып, таныстырарға, кем-де мында ӱгреніп парыбысхан, паза пу аалда уже полбаан даа полар. Ам мындағ ӱлӱкӱн иртір, кил парзыннар постарының аалларында, кӧріп алзыннар, хайди чуртапча аал, хайди кізілер мында чуртапчалар. Хойбал аалдаң кӧп саблығ улус сыххан: учёныйлар, тирең пілістіг имҷілер, артисттер. Мында чуртапчалар чонның улуғлазына турысхан кізілер. Аал пайрамында чонның чахсызы хада тоғазып, чайғы кӱнін чапсых оңдайнаң иртірібізіп тынанып алар.